Number 8, Awang Misa. Aya, tem deu ne, dang kian len ta chi ta me so pin, ayo. Hiami dang. Ntau bam le ga sui, ntau ma sap te ga ting rui lu. United bau goal kai ran, ran la rang ka. As, goal wang dai mi re. Goal la ri sa, pau pa na. Goal wang la re go. United bau gu, ha. Number 14, sorry, sa. Out. Player ne ball koi lu. Ball wai le kai ma se. Ball kolar se, oh, keeper tai ge. Tingrui le le zena ong ki de. Goal kai ra ze ta de. Oh. FC ne se da. Ayo. Penalty. Penalty miss a. D box lungki ne. FC ma United bang chance ne song ga. Ton sui kar se. Handball di ku mei ne, foul te ku sa. Foul te ku. Pawi ne sui da. Goal kai lei mi ka ku mei. Ya, safety mi rei. Ehe, lak sia da. Penalty sui gu lak ga nil le. Katel lak me. Paris Saint-Germain. Zilin siplak ti sine team de ne. Ya, penalty ku lak kai ga. Terus saya tentu ni me. United 0, 0, Zeme FC 2. Chance miss tew lam na. Lak sia ke lo le, lang kiana, United lo. Ting ne du ko. Ha. Ting ne du ko. Lak sia ko. Penalty miss te, ai miss te. Aiya. FC bo pranchi da man ga, chin te gap da mo. Ring kai pin de gan ta chi ku lo le. Pin de ku chi ko. Terus se. Minute kai peren ta len lo le. Kai peren. 25 minutes ren ta lo le. Kai ke chang sa. Ima ngkai 15 minutes chang da live te be. Anai ntau kenak ne live te chu go se. United ne goal ke kena. United 1, FC 2. Aya, aya, aya. Corner da. 2-1, 2-1, contest. Draw ra te ne penalty miss te ne. Penalty kai gu le na 2-2 du da. Audience ra ni. Tingribe sa ti podam. Kait nana. Kadan mai da. United bo. Nung ka chona goal kai sa. Sodu le se. Yoi. Handball, handball. Appeal tew la ni. Corner de. United. Handball di kelau de la United bo appeal tew sam gu sui. Just two. We keleu sang la re ni. Aiya. Corner de da. Kai zu da, kai dai zu da. 1-2, 1-2. FC 2, United 1. Tingrui gu sui chair du ga sap lu da bang me ngai sang gu video. Mbalen neu sa na so. Oh. Kele le na kai de ra zat ta da. Dui se. United 1, Zeme FC 2. Ka gorom sumi de. Video pie dau me, look at comment te ne, live comment, comment pe i pie chang se, video pie dau mi, pie dau mang mi. Hamida. Tukuri se. Okay, okay. Dawin am sam ga da. Sap lu camera teibi ge ngai sang ku sui. Tingrui lu, tingrui ma le na ntau temi chai, hello. Tingmui wang mi da. 27 minutes talent da, 27 nungka. Half time chang ne minute 10 rian ta di gu lo. Live te ma wang da. Hello le. Minute 10 lo. Ai so zoom te ri mi ne ai de dau de se. Zoom ai so te ri mi ne dau de lo. Ai. Sai nan da. Pei mi sang le. Kan ne. Sama dau de le lo, sama te ri la re sui. Zoom te na camera nchi ta du sui. Tene. Aya, United bo kai ran nan la. Oh, Dev sang di do ne. Receive te mi zang ni. Tena na. Kai kerei ba ngai sang na ka. Mui wang di de ga. Gada loida final whistle nu kane lei. Zeme FC 2, Zeme United 1. Tami da.